hkungga ai nu wa hpunau ni, buga shara shagu kaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkap madat la nga ai nu wa ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga, ngu nna ndai shara kaw nna tsun shana mayu hku re. Hkungga ai tsawra ai nu wa ni, nawku hpung ngu ai, asak hkrung ai nawku hpung ngu ai ga baw hta, ya aten hta garan kachyan na daw mi gaw, hpung kata kaw magam bungli jasat ai lam ngu ai ga baw re. Rai gaw, nambat langai hku nna, hpung kata kaw magam bungli jasat wa ai shaloi, mare hpung langai mi gaw, tinang a mare, tinang a hpung hta e lam amyu myu hpe tinang nan yaw masing jahkrat nna, Karai Kasang a mungga n htan n shai ai hku lajang jasat woi awn na, awm dawm rit kawp tara ahkaw ahkang nga ai, ngu ai Chyum laika hta tsun ai hte maren, ndai hpe e tinang a nawku hpung kaw ra ahkyak nga ai lam ni hpe hkaja la nna, woi awn yu lajang mai ai ngu hpe mu lu ai hku re. Kasa laika daw kaba 9 hkan de hti shaloi mung mu lu ai, rai nna Roma laika daw kaba 14 hkan de ndai nawku hpung a galu kaba kung kyang chye chyang na lam hte seng nna, sharin jahpat lam woi mai ai lam hpe mu lu ai hku re. Rai nna nambat lahkawng hku nna yu ai shaloi, hpung masha ni a ra ahkyak ai lam ni hpe daru sharin na ahkang, shadum na ahkang, mara lu ai wa nga yang, mara madi madun nna, lam matsun nna, matsan dum let mungga hku nna madi madun sharin nna, lam myit ja nna ga n madat ai lam nga jang, nawku hpung kaw nna jahkring tawn ai zawn re lam ni hpe, tinang a mare hpung kaw tinang galaw mai ai. Mahte laika daw kaba 18, kaji 19, Roma laika daw kaba 16, kaji 17, 1 Korinhtu daw kaba 5, kaji 1 kaw na 5, ndai ni kaw hti ai shaloi, na a hpunau langai ngai lam dam yit shai wa rai yang, shi hpe shadum sharin u, shi hpe daru u, shi madat yang hpung de ap u, hpung kaw nna shi hpe shadum sharin yang shi naw ninghkap ai rai yang, hpung kaw nna jahkring kau ai kaw du hkra, daru sharin na ahkaw ahkang nga ai ngu hpe mu lu ai. 2 Htesaloni daw kaba 3 kaji 6 kaw na 15 lapran kaw hti yang mung, shing rai lam dam ai hpunau wa hpe hpung kaw nna jahkring kau ai rai timung, shi hpe hpyen wa zawn hkum nawn, hpunau re ai majaw, akyu hpyi ya mu. Shi hte hkum kanawn shi kaya u ga, myit malai lun bai nhtang wa jang, hkap la mai ai lam ndai kaw mu lu ai re. Rai gaw, ning re rit kawp tara ni hpe Chyum laika hte n htan n shai hku jahkrat nna, nawku hpung hpe shadum jahprang let, chyoi pra ai lam hta woi na matu ahkaw ahkang ana hpe jaw da ai lam mu lu ai hku re. Rai gaw, ndai hpe jaw da ai shaloi, hpung kaw na mung majoi mi tinggyeng nna, tinang n ju n dawng ai wa hpe kam ai hku mara tam nna, sharun jahten mayu ai myit hku gaw n mai galaw ai. Rai nna, ra wa nna nawku hpung kaw shadum sharin ai hpe hkam la ai wa mung, gumlau gumsheng nna hpung hpe n mai ninghkap ai. Lama ninghkap ai rai yang, shi nan Karai Kasang hpe ninghkap ai lam, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai lam tai wa na re. Kaja wa mungga hpe hkrit hkungga tsawra let Karai Kasang hpe kamsham ai ga madat ai wa rai gaw, hpung a tara hta, hpung a woi awn ai lam hta, Chyum laika hte maren n yit n shai jang madat mara nna re law, nga nna yin la let, hpunau ni a man ni, tawngban ang mung tawngban, kanu kawa san da ai, Karai Kasang san da ai ni a kata kaw e yin la nna rai rai, hpung shawa hta shang lawm let, Karai Kasang a daw shan, Hkristu a hkumhkrang daw shan ngu ai hpe mu lu ai hpung hkun shadan shadawng ai kaw lagaw lata tai nna anhte shang lawm mai ga ai re. Dai n rai jang, Hkristu a hkumhkrang hpe roi rip ai sharun jahten ai lam tai wa chye re majaw, nawku hpung hta ning re tara ni hpe mung jahkrat nna woi awn jasat mai ai ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai nna, hpung a mai kaja ai lam hpe gaw gap ai, kamsham ai langai ngai wenyi lam hta e, Madu Yesu hpe chye chyang gawng kya lam n nga yang, chye chyang wa hkra, Hkristu hte shadawn ram ai lanang hkap hkra sharin ya ra. Rai nna, sharin ya ai shaloi mung, nkau mi hpungtau ni hkrai galu kaba wenyi hta chye chyang u ga, numhpung lahpung ni hkrai ngu hku n rai, kanu kawa ni hkrai ngu n re sha, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 11 kawn 16 hta tsun da ai hte maren, anhte nga manga, ngu ai ga hpe mu lu ai. Dai majaw, hpung kata kaw nga ai hpung masha ni yawng, Hkristu hte shadawn ram ai lanang hkap hkra, daw shan ni rum let rau sha, sharin shaga nna, mungga chye chyang ai lam hta bau maka let, woi galu kaba wa na matu, jasat ra ai, galaw ra ai ngu hpe mu lu ai re. Rai nna, lam mali ngu na hta, lata la nna magam bungli jasat ai lam mung, hpungtau, hpung kawmati, kanu kawa magam gun ni hpe yawng a malai lata la nna jasat ai lam hpe mung, tinang a mare buga hpung na hpung shang masha hpe sha, hpung masha yawng myit hkrum let, mungga tsun ai hte maren, anhte gumlau gumsheng ninghkap ai n nga ai sha, Chyum laika hte bung pe rai jang, yawng myit hkrum ai hte lata la nna, hpung bungli hpe gun hpai shangun mai ai, jasat mai ai. Wenyi chyeju kumhpa mung lu wa rai na, wenyi chyeju kumhpa ren ren lu ai hpung masha ni yawng Chyum laika a ngu mayu lachyum hku myit hkrum ai hte lata la nna, shi a ang ai bungli ni hpe gun hpai shingtau na matu shatsam mai ai, ngu hpe, Kasa laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 6 kaw hti yang mung, ndai lam asan sha mu chye lu ai re. Rai nna, nambat manga ngu na hta, nawku daw jau ai lam hte a lu ai baptisma, Madu Yesu a shana shat sha hpawng shang lawm ai lam ni hpe mung, anhte gaw Karai Kasang a mungga hku n yit n shai hkra galaw ra, yit shai ai lam hpe madi madun nna, kabai kau let, mai kaja ai lam hta makawp maga na sa wa ra ai, ngu hpe mung mu lu ai. Korinhtu hpung ni hpe e shagun ya ai nambat langai lang na Chyum laika, daw kaba 11 kaw hti shaloi, Madu Yesu a shana shat sha hpawng hpe n gawn n sawn galaw ai, yit shai hku galaw ai lam n mai kaja, n mai ai, n kaja ai, sadi ra ai ngu hpe nang kaw shadum da ai lam mu lu ai re. Kasa Pawlu hku nna mung aja awa ndai lam hpe e daru sharin da ai lam mu lu ai. Dai re majaw, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, nawku daw jau ai lam hpe mung, tinang mare buga hta Chyum laika hte maren htap htuk ai hku woi awn na grai ahkyak ai ngu hpe galoi mung n mai malap ai re. Hpang jahtum nambat kru ngu na hta, hpung hpe woi awn jasat ai lam hta, hpung hta e nawku hpung a ra ahkyak ai magam bungli ni hpe woi awn ai, hparan ai, up hkang ai lam hpe, tinang a mare hpung hpe tinang ra sharawng ai hku, mungga hte n htan n shai jang, tinang a mare kahtawng hte htap htuk ai hku nna, woi rem bau maka let, magam bungli, sasana bungli, kabu gara shiga gaw gap ai hte hpung a galu kaba lam, shinggan de pru ai hpung kata kaw shang nna, kata kaw rau kanawn mazum galaw ai lam ni hpe, anhte hkan nang hkan sa let, Madu a arawng hpe shapraw nga ra ai, jet ai nawku hpung, asak hkrung ai nawku hpung hta, tinang a tinang htap htuk hkra ndai hku nna galaw let, hpung hpe woi awn nga ra ai ngu ai lam ni hpe, 1 Korinhtu daw kaba 14 kaji 40 hkan de hti yang mu lu ai re law. Dai re majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, tengman ai asak hkrung ai nawku hpung gaw, tinang a mare buga kahtawng hpung hpe mungga hte maren woi jasat let, gaw gap sa nga ra ai ngu hpe e chye lu majaw, nang ngai shang lawm ai nawku hpung hta, ndai hku nna mungga lachyum hkrak hkan nang hkan sa ai hpung rai sai kun, n re kun ngu hpe san jep yu let, mungga hta anhte shanang let chyeju jawm hkam la hkra, tinang a nawku hpung hta sakse hkam let, Madu a arawng shapraw nga ga ngu na ga saw n-gun jaw ai re. Nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.